manu bishi koi thakibo. Utu laga ekta anibo, utu laga ekta anibo, koi, koi, koi kena context te tu bishi nakobo. Ene koi kena khatam hoi jai. Acha, textual sermon hoise koile tu, kon jaga chapter verse laga koi ase, etu pura five context te ahibo. Context te ahi kena congregation te ahibo. Ene kuri kena Isor laga bachan tu hoi de. Etu karne aji ami khan majot te ami kobole mon thaka tu, ami khan laga life journey tu, manu laga jiban tu, Isor laga plan te jai. Isor laga purpose para hi ami khan laga manu laga jiban tu choli aru jai ase, etu laga hi moi kobole mon ase. Ami khan hodai huni thaka Isor laga kotha ase, ami ekbar puri kena hunai dibo. Dimag kotha, Proverbs chapter 16 verse 1 para moi puribo de. Proverbs chapter 16 verse 1 para 7 tak puribo. Nagamese ase, etu pura time te bhal para hunibo paribo. Ami khan bishi bhabona kuribole pare, hoile bi Jehovah he etu khan sob tu hobole dibo, enia koise. Dunia manu khan, apni khan kiman bhabona kuri kena thakibole parile bi, apni bhabona nisina nohobo, apni laga bhabona hisab te nohoi, Isor Jehovah laga bhabona hisab te hobo de, koi ase. Acha, tate ami kobole mon thaka tu, hosa para manu khan, moi khan bishi bhabona thake tu. Bishi bhabona thake. Aya, moi etu lobole mon ase, etu kuribole mon ase, tate jabole mon ase. Tate enika hobole mon ase, etu khabole mon ase, etu lagabole mon ase. Aya, moi etu kurile bhal asile, iman bi bhabe na. Hoile bi, moi khan laga bhabona sob tu pahunchibole laga nohoi to. Etu bishi bhabona kurina thaka majot te, Isor para kuntu monjur ase, etu hi ami khan laga jiban te hobole dibo, fulfill kuribole dibo. Na? Verse 2 te koi ase, apni bhabi ase, apni ki bhabona kuri ase, etu khan sob thik ase, hoile bi Jehovah apni laga bhabona laga matlab ke sabo koise. Etu ekdam hosa ase. Ami bhabona kura, apni bhabona kura, nije nije bhabona kura, thik ase. Hoi jabo, eku nohoi. Enika laga bhabona te bishi thake. Hoile bi ami khan bhabona kuri kena thaka khan tu ki nimite bhabi ase, etu bhabona laga matlab tu Isor para sabo de. Isor para sai kena, etu mercy para bhabona kura tu thik ase to, right? Tai kuribole thik ase. Ami monjur ase, ami icha ase, thik ase, rasta khuli dibo koile tai khulile paribo. Hoile bi ami khan kiman bhabona kuri kena thaki ase, ami khan bhabona thik ase koi thakile bi hobole laga nohoi de. Isor hath te thaki ase. Verse 3 te koi ase, apni ki bhabona kuri ase, etu khan sob nimite Jehovah para asis mangibi, aru apni laga bhabona te apni jitibo, koise. Dunia manu khan ami khan ki hoi? Bhabona kuri ase, jani ase, pari ase, eku nohoi. Forefather time para, ami laga baba khan para hi bosti khulise, ami laga family khan hi malik kuri kena, leadership kuri kena, dhon hoi kena, backbone bhal hoi kena ahise. Ki komjor ase? Enika bhabona kuri koi manu khan toh. Hoile bi Isor Jehovah baba para kowa toh, apni ki ki enika bhabona kuri na thaki ase, etu para hobole nohoi. Apni tu ji hoile bi Isor laga blessing tu mangibi de. Isor laga blessing thakise koile, temptation opor te bi jitibo paribo. Isor laga blessing thakise koile, age te bi jabo paribo. Ki bhabona thakise, etu bi kuribo paribo. Apni ki plan kurina thakise, etu bi hoi jabo de. Etu karne apni ki ki bhabona kurina thaki ase koile bi, ji hoile bi, Isor laga mota blessing mangibi koi ase. Isor laga